This is star power from the jump. All of ESPN college basketball, all in one place. Superstores Nero eduka asorgo nguriga rwa South Nyanza yanchiri amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda unsialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingagi ogoswasa yigakurigiria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagakora imirimo ase showroom yiga babwata chingoro chingiye cyugo kwarigania na boigo cyo tebererie kindi gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwata chi profile net gauges ao bunabono babwata normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwata Dumarang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia ye chigage emeronge bere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe gwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo guchani warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango edukenyega ya Uhuru Superstores igiye gutoka se enyumba ya Uhuru Complex imiyumucuri g'ubusongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera se namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Zuku, home of quality entertainment with reliable internet and affordable satellite TV across the country. For $29.99, get your satellite TV dish and decoder with strong signal. Enjoy crystal clear channels, kids shows, sports, local dramas, Nollywood, Nat Geo, and more for $4.50 per month. Nigo cyaragire cinsa ibere cyabona marogoba kitariki ni 15 na ibere umutenyino ye 10 mu mwaka bwe 2025 kero togo cyaka ekionga cinsa ibere eliane ni gonkoro kwa Dipon Asanya tokubwatira na kurwa sense mo ebimanyerelio na Vanessa Nyaboke litukulia lero ningona kwariganiria mange na kuganirie onyare gwisaransa ogenda mona inchi gwikaso mwelio kulinde totara ya chaka senchira ya bene tigatura chaka asenchira yoko ya chuta. Gross violation of the Constitution of Kenya and other laws, and 2, abuse of office. Omuswada bwoko mu Rusia BC omugabana bwe county Nyamiro Muske Amos Nyaribo goikibwa bosyo bwe bunge yuo. Hata uwe ndugu yangu mimi siwezi ukuende nyumbani tukutane kwa mama tukule huko, lakini chama ni chama. The party grows ama na gani
Omokonyi ibo murayo monene bwe kiama ya Jubilee Dr. Fred Matiang'i kwarigania ababwatani bage siasa asekya mekyo. Umuntu gari kogenda kuri gasiaye abantu bayigwa basacha babagotibonga abana gogotibonga igokobwatu kwa butoru amangana yera tokonya kwa abana banda amalito. Omugwimenere bwe county ya Kisidori Siaburi gosira abanyaroka b'emyaka emeke abo baraba iboli. Gochaka kurwase county ya Nyamira litukulia lero ase bunge ye county ya Nyamira nigo omswada bw'okumurusia bisi omugabana bwe county y'Omosike Amos Nyaribo oikiwa ase bunge nomo MCA we ward ya Bonyamatuta Omosike Julius Mwatere ase eganga yokogenda maminchaneri chiko ase bagoteba nigo amochirie asogotumeka bobe abisi nabo igo okobuna lichiko buna omurai gose kogenda mamincha na amachiko aliakura ense ya Kenya. Ditukulia lero omuswado inigo ikiwa ase nchera ya bene asebono omugabana bwe county ya Nyamira airwa matuko 52 asokwirobere na kogenda kwegerera ase bunge ywe bune nchera ya moyo ko kana gose gotenena mamincha na mamocha ywe abeire gakoegwa abamusie ase bunge ase county ya Nyamira nigo bare 32 abono bakagere gochigwa ka chikura ase county ywe nyuma ya matuko 52 bune nchira yemo yokoene kyanga bamurusirio mugabana bwe county ya Nyamira Amos Nyaribo abisi bunatokomanywa no muri keito Fatigada Gisemba. Bono nigo yabeire bene buna omuswada origetie kumurusia bisi omugabana bwe county ya Nyamira Omosike Amos Kimomi Nyaribo oikiwe bene ase bunge ye county eyo ase ntunde ye orache gutanganwa nomo MCA Obonyamatuta Julius Matwere emambia ya rero nigo ebunge eyo yatwara igikaro kya bene ekyo kyaragwa no monogeri bwe bunge eyo Omosike Thaddeus Nyabaro. Notice of motions. Honorable Julius Kimomi Matwere, Member of County Assembly, representing Bonyamatuta, filed Gazette Notice number 231 of 14th November 2025. Honorable Matwere. Honorable Speaker, I wish to give notice of motion for removal of Honorable Amos Kimomi Nyaribo, the Governor of Nyamira County, from office by way of impeachment on the following grounds. Number one, gross violation of the Constitution of Kenya and other laws. And two, abuse of office. Thank you, Mr. Speaker. Omuswada oyoiga nigo oikire oyo gatatu oyo origetie kumurusia bisi omugabana Onyamira Amos Nyaribo inse ye myaka 3 yoka eyo abeire gakoyera county ya Nyamira buna omugabana ase ntunda entangani kegima nigo omo MCA bwe ward ya ACC Omosike Josiah Mang'era abegete omuswada abwase aba MCA 15 noyomo bagete ekura yokomwaka isiko Nyaribo abwase aba MCA 15 bagete ekura yokumwirania abisi ase chikura ekyo nigo aba MCA banyamira asenga keyo bonsi 34 bagete chikura ekyo ase entunda ya kabere nigo omo MCA omochore kurwase kiama kya Wiper Omosike Juma Matunda nigo abegete omoswada oyoyo ase aba MCA 22 bagete ekura yokumotumaka Nyaribo naboigo aba MCA 12 bagaka ekura yokumotigari abisi na omugabana Onyamira ase chikura ekyo kya kabere nigo omugabana Nyaribo abeteka kuminchoria nekura eyemo. Kosoa ase omuswada oyoiga obekirwe rero nomo MCA Obonyamatuta Julius Matwere nigo aba MCA baganeirie 22 eryo bamotomenka Omosike Nyaribo kurase aba MCA 32 abo
bare ase county ya Nyamira abwo baikirana ase gikaro kya bene rero naba MCA emerongo ebere noyomo omweri oye nigo mugabana Nyaribo abwate igika ke wiki eyemo erio komanya gose nache kugenderera kuyera county ya Nyamira gose yaya korende nigo arache koegwa ribaga amona ba MCA bebunge eyo erio kwegerera amona mamocho ayo abere akomochiwa. Next order. Adjournment. Honorable members, the House stands adjourned until Tuesday, 18th November 2025 at exactly 9:30 a.m. Hinko reporter Getembe koroiga samaga chamanene ye bunge ye county ya Nyamira ayagotoka imeye ward ya township ye bunge ya West Mugirango inche Fatgad Gisemba. Omwancho murigereria nigo twasabire ukwabira asogotumana kwa mang'ana asoroboti oruo korwa ensemo ya Nyamira goikase county ya Kisii litukulia lero omo women representative we county ya Kisii Omoskedoris Donya Aburi nigo aumirana na abangina gose abasubati bari barense ye myaka 13 kurende nigo barabaibuli igo bomirana ase chiabisi imeyo mocho bosongo litukulia lero unenjire ya moyo konyorobo semia nabo igo kwegeriwa chinjira cyo kugenderera kwerenda gukwana chinga kicho nigo bakwanira amang'ana anena ali abarengete nabo igo emechandeli bagwetera chinga kibagenderete korera abana na barabo koba abana inse ye myaka 13 nabo nigo bakwanira okubulia usinigo babulia okokonya usinigo basaba obokonyi korwa sabarai kubasira unenjira ya moyo kwenekya nganko genderera bare na masomabo nonya batigirete njira no tokumanyiwa no muri kyoito Daniel Ontere. Asa mariga manene abana baiga babwata abana nabande bebwa Trinity bare bemyaka meke nigo basanga igoro yalia baetera nesa bali abo yokonyora abana. After kupata mtoto, of course sikupata support kutoka kwa huyo boy mwenye alinipea mtoto, and mom aliamua tu ku take responsibility of my child. So I was requesting Mama County Doris Donya Toto if he can give me support and to pursue with my education. I'm in Form 3, so nilienda Form 4 and I need support. I need a lot of support. It was last year December wakati nilishika mimba. Of course I didn't know nilishika hiyo mimba. So this year around February ndo nilijua. I told my mom, venye niliambia baba mtoto alikataa akaniblock na hatujaiongea. Mimi nilifanywa SCS 2 weeks ago, hata sijapona. Mimi naomba Mama County anisaidie, hata pesa sina, wazazi wangu hawajiwezi, hata sina maziwa, diapers. Nilifanya grade 9. Asense mwende balia bebwa Trinity boigo niko baro nkwana yabo bosyo bo mu women rep we county ya Kisii abange barolekana ko bado no kugania gukwiranira masomo. I am from grade 9. I am 15 years old. It was just a mistake. I did not want to do this. Ase gikaro ekyo kyalingete ko ba obose miguro yobogima obuya bogwetanga bwekuru binyinyi binyemulyo na kwerenda nigo boigo batebigwa aya kubwatia Tuweze kulearn from our mistakes. Pale ambapo tulikosea, let us correct. Si ndio? Si imetendeka kufikia saa hii. But haimaanishi ni mwisho wa maisha, ni mwisho wa masomo, ni mwisho wa kusoma. Let us learn, tukubali pale ambapo tulikosea na tubadilishe ili mtoto wa pili, wa tatu wasiweze kutokea. Sawa sawa. Na iwapo uko na shida, reach out to mtu akusaidie. Asense mwayo Moske Donya nigakwanira obuya bwa bana baiga kwelikia ase chikosi ao na balia bali ase skuru cyoboroso koiranirira ase kelibuna ikiyoka na kyokera abakonye kwebanga na bana babo
boigo basigeta kwirikia somurubiri muya buwenia bwe serikali na gutumeka chinchira chekerero chokubangoro iboro. Na watoto wasichana, kama saa hii uko na mtoto, please ende ufanye family planning. Mnanisikia? Yule wa kwanza akiingia, wa pili kuingia ni rahisi sana kushinda yule wa kwanza. Korengana na donya komentakana kwebikorebi ngobwatekana ni chimbwa cyokwengerwa kwa bana bake ukurara asigasi kwegati ya bwatani abubonete koba asomostali bosyo kobirwania ukobao kwebikore bya maki asabana basalirie ukogambwa egenka kwebinebi no gwitinyana kwebina bya bana baigase bigambero negati yali agendere kwirira ayega kwenekigwa urira oteba werure kubasira na gwechakia na indobo ya kero umuntu kare kogenda kore gasiaye abantu bayigwa basacha babagotibonga abana gogotibonga igokobwatu kwa butoru amangana yera tokonya kwa abana banda amalito mbako irorere bakobanga ekyagero ndete yotayete ku butoru. So eise koba asenaro monto ora tingu kabiso tingu igubororo na liora tiego sali abana okwa ne ro tingu proper na ndo tingu because abana aba they are suffering omwana obwato omwana alafu matebe omungno yo kwanira ngiketalie kebe noko omwana obolito omwana omusinini alafu ayabona nole para ogotara ayabona ibintu byabo byonsibire bya nkorobaterega taseni kyagatembe kuriga se kaunti ya Kisii litrene ngoro kwa Daniel Wontiri okuno gukurero gutindiko rwa asomu wimendero bwe kaunti ya Kisii bali bakwengera abana bake ngo kimure gotingwa gutigana najwe egati yabonchole korwa Nyamwange ime yabo baracho nyari bari chache ime ye kaunti ya Kisii nigo bagendete ko bara asarenene maiga yomuriro gwateka obutuko bugukira rero na gusamba enibe nyinge ase yabeteke gusamba ebibanda nabo igo ebioski biri bagutumeka gokora obonchole bwabo gukwana na bamenyi bensemeywe nigo batebirenga ekeregia chageti omuriro yoga go ikabono tikaramanyekana asebano baruro kubulia kwa buguchese serikali ya kaunti ya Kisii inse yo mugabana Paul Simbarati koena na obokonyi gose ko basira elinande banyare go chaka obonchorere bwabo asentunda yende batwasaga gatabi yakora chikasite tukagenda entokaenda kitwekere chinyomba twalire sapa kanyara kabato ko iguchinduru chigwakwa kurwase tokonyara kabato ko emirimo ibande bitu buna biyeteiga na batwanya ko balinde toko minyoka toko ikange torore nkikiabete toko ikatokanyana umuriro ro manene abato ibangite tokaminyoka tukaligia amachi tukachaka konyara kabato ko limyo umuriro oyo ona katwanya kabato ko limirende nabo saletie binte binge ko gararende konyobwatire no umuriro ko limitari gasire raisi no saletie binte bite binge lakini buna birensa mu biroche kanyara ng'umuriro obwatire nabona nkorete gasi yane bia gasi ke salon yane nkaenda nyomba kanyore simingo umuriro obwatire salon ke banda kinge next nabo binte binge byariyete mbake bire natigete imenongo tige stock yane yonsi gochande na onchoreri bakama karakere gento no kyari ngeme salon yane natigete chi braid imenongo tiga chi piece nongo tiga keregendo ge salon except blow dry yuka baka mafuta keregento na makarangoni ko no ari ngeme ne stock yende ne cross chips bajia binte byon spin obi ari ngeme ya sara bya ne mbiri stable sengenjonche no mwanafunzi tinda ba stable mbono ngonya gwetema ono gwetema okundo chenga nande kwanyira nirinse taru chesengo chiko chakera kinya saengwancha goika ase chiro ya mugonga abonchurire betugo muna chiombe na bwego chimbori nigo besokire na kwemurungania kubwatekana ase baire asogokorero bonchurire bwabo libageri nigo lya babaire like na bwigo gotebanga nigo baroche bobe chinga kibono bakoneria gose bagokoro bonchurire bwabo mbarabare ne chipara ingana bagotebanga nigera be ebegetamagi mabo asakongu na bwigo nigo basiema ekiara okuburukaniwa na bonchurire bande nabo konya chinyanya konya chiomeno egento batebirenga obonchorere bwabo mboli kogenda na amo nabonchorere bande nigo baganitiri baga ligiya
goseri bagari nenake ase bagoneria etugo yabo gokwana chinga kecho ni gobo batebirenga ni gobo bagendete gwakane bango bunenchira yamo yogokinia ekerengo gyo uchumi na sebono baruro koboria nga bagachiru chinyomba chiakebara ane na sechireywe bunenchira yamo yogokeania ogotuomana na bego gokinia orogongorwe buna tokomanyibwa no murikyo ito Gilbert Kobi bonchuriria bechombe imechiro ya mugonga beso kirie kuraramikira ogokeigwa na wokea kwiri bagali okoneria etugo yabo ime yechiro ya mugonga nabanye betari bechombe tokore biazara si chiro ya mugonga twabere oruri myake menge sana echire ya kaire ekiagera tinyanya ne biasi ne chombe obitakata kona ruwa samu echire ya tokeire na indi tumayete ni Kisii County ase chibasa chikuru chinyingi chiagende county number 1 ochikuru nyakoe number 2 charu daraja number 3 charu mugonga lakini echiro ya tokeire abanya biasa ni chiro tokeite Kalita kwa kwasi mo ya biasa kwa chombe olwa se chiro ya mugonga echiro ya mugonga twanyali robo ko ngobonge bigotoko uneni wa banya biasa na bechombe twauri wasi toko nelia ichumonga ekira to kwa kese si ko zukuru mugonga gerenyi ko bwaje chiro chonsi abanyiranga imwacha echiro ya tuacha kire. Kwa hivyo kama hakuna nafasi sisi tunauzia ng'ombe, kama tupatiwe nafasi ni vizuri tutafute mahali popote tuende kuuzia ng'ombe hata vijakani, tusikatwe usuru, kwa maana ukikatwa usuru lazima upangwe upewe mwelekeo mahali unafanyia kazi yako. Igo bagotega buna bono enyagitari yabekirwe aroro nabo igo obonia webinto ao byanya ko bigosoigwa ase chiro yechombe yakabeire bono basinyirwa kore biasara byabo. Hospitali ndio hii imechengwa mahali tulikuwa tunausia ng'ombe, ndio mahali hospitali imechengwa. Tunaona kuna mabati mengine imewekwa huko, sijui ni nini inachengwa. Ukiwa unaanza kitu lazima uanze na program na upange watu wako vizuri. No chairman wechiro ya mugonga ase amangana yechombe mugongeye twakorera matuka manga atari make kini bono twanyori emechogera ogekorete gento ero rioka bono ngonye barorire bo onye barorenga chombe njiri ko ruses bagotote bitogende nonye nurusana lakini tonderani Hii biashara ya ng'ombe tumefanya miaka mingi sana, zaidi ya 20 years tunafanya hii biashara. Hii soko yetu inaitwa Mugonga iko na shida nyingi, tumepata shida hapa mara sio moja. Sisi kama wauzaji wa ng'ombe hatuoni kama tunakumbukwa kama wafanyakazi wa ng'ombe wenye tunaleta pesa kwa kaunti, kwa maana usuru wetu unakuwa juu kwa hii biashara yetu ya kuuza ng'ombe, lakini hatujapatiwa mahali tunausia ng'ombe, hatujapatiwa mwelekeo na wakubwa wetu. Kila siku tukikucha unapangwa kule, siku nyingine tukikucha tunapangwa kwingine. Sasa mangano ngo cheno ibiroro mbiri abangi nabanya ko bakuria buri tangani nga nyumba ya kebara tichiyo. Hakuna choo hapa kaunti yetu tuko na viongozi ya kaunti, kwa maana hizi yetu penye inaenda kaunti. Serikali ya tokonye chote hiyo Gobona nyane cho dia na korolekana kende ora ikeruga ozinywa za okaragendo oswa amasakara toko bega amasakara ko ende kona kwagenda sigite basabira guterenera bwe county ya Kisii gocha sobo konyibwabo. Niko Magonga na mimi ni chairman kutoka Transmara na ndio nasimamia masoko ya Transmara. Tumeshangaa sana upande wa Kisii, mnachukua sense, tunasimama kwa barabara, tunasumbuka na wamama. Ng'ombe na kanyaga vitu ya wamama tunalipa, ng'ombe napiga mama tunalipa. Hatuna soko yoyote tunahusia ng'ombe, tunauza juu ya barabara, na serikali iko tayari kutukasa kutoa ses na tukatai ses, tunakataa pahali tunahusia ng'ombe. Abangina nigo barerete litangani na bono abagaka barerire bonsi baganito bokonyi bunya ko ogocha eriekire nya ko bagegwonchoria olibota ligateme kurwase echiro ya Mugonga ime ya machoge wa burabu ekaunti ya Kisii Marieta Nenje Gilbert Kobi. Gotigana nayo kurwase echiro ya Mugonga mabolio ni gachire makega inga era umerarende nare obwato mochando gososa lekeritwe nenda ntomenyeti ninki kerabe gutigana na yue ya mateyemo iyo mugaka Joshua Mariasi bwe miaka emyeyemo nikobono yaruro kuboria gukonyora obokonyi kurwa saba Samaria bali no gwancha se kubwatekana omongino ye Jennifer
Sigara oyo bwate miaka 53 na sabiro kwabira oyo bwate miaka 53 nigabetega kubutorwa okogoro kwaye na kobera asinya gitari ya Tenwek engana bono yabairire barabuo konyore biri ya nyagitari chiribu chimisano na ibere na boigo nigo yababeire gurube anene sokonyora obokonyi korwa ase abamate nigo bono baruro kuboria guchese bari bari no moibo gwancha kobasira elio mongi na Jennifer anyare korwa ase nyagitari buna tukumanyibwa no murikyo ito Fatigadi Gisemba aiga na senka yomugaka Joshua Murias nyokaye we miaka emia eyemo na boigo omongina Jennifer Sigara we miaka 53 kurwase ekenyoro kya rankenyo bukiambori ewodi ya Nyamaiya ebunge ya West Mugirango yamateye nigo yasokire na kugania basirwe na nkobwatekana no mongina Jennifer Sigara oyore nyagitari ya Tenwek maiga yere kubwatiraniwa no mubasukano omobe opara we pigipigi umutienyi umutangani bw'umwaka oyoiga egento keirera ere kubuturwa okuguru kwaye buna akwerera umusubati Jane Mukaya oyore mukamumura oye nona bagetwe anyota accident kuruchanwa oikira boniga akaenda akamenya Nyamira amenyire Nyamira kabekira chichuma ando korusi nkabeti oikira boniga agachaka rusi Nyamira agachaka abera nyamba Pani kachika kire karore kanango kuburuko koraba kuno akairwa Tenwek bono bokolibe umutienyi ebera kuchibokora bakabuturwa kubo pane piri yachire igoro ensema yaye omugaka bwenka eyiga serieta Joshua Murias nyokaye nigonere akwanire obokong'obwo ari naborobwo kubwatekana no mongina oye kogenderera gutangwa ase enyagitari erieta lya nengo Joshua nyokaye Murias agagendete para kuligi echumbi tulikobeka lende chini ubujuko okonyora senkiorora enyange kumutacha mane igonchande yitachenge nchumungu nara murwaliri sana na moire nonye kericho akamuruji kericho kaja kumoire kwere naende kindo bono timbwati kene ga ko ni naende ndamutani emire na rewo kolega sio bochweria bono chinguru changere orochene njara kende nkei abana bakonyora ke pandetera onete gonchande yitubamide batikamuranje abantu barachikocha banyore nkwirite birengererio kubwatekana no bokung'obo yamateye nigo basabire onde bwensi ore no wanja okuya wesokya na kubakonya ebisabwa erio omurwairo oyo arusi wase nyagitari erio aretwe asenka yaye wikira bono nigo baenekirie buna ebili ya nyagitari nigo irang'e chiribu chimya isano na ibere amaneka tukujorigereria muchioyo no reise sana kyaro bole mirumbororo no bono mugako yagotire akara no ni chimbuje chiro moto kirabetese kobwa nememera maana utukurigereria muchioyo no tuba tukwa ninjira yo gokonya lakini bono amaana okonyora goitona into korinzi tani twasaba barayibari bonsi baranyare batokonya muchioyo amaana otokora mu ya vita muno igabo abutoke tukuru akiaso wanja kwera baterera mbuli momura amaana baterera mbuli momura ine mechano ke tukurigereria nyoko kirani kakento ke ukune nkoro sana twasabire akia barayibamite tokonye bokonya mure agaki no mubwene tokonya no mubwene tokonya buri miru kura buri igoro gaki tari bo twanye begete mpaka se WhatsApp one kitwanya ore ku WhatsApp naende twa tomero chinyagitari eri busarasini ono twachire kominyokeri bumiasa bechi gaki tia tosinyire gaki tokonya omongi no mintaru nyagitari mbia mono Hinko reporter Gatembe koroigara Kenyo bukiambori ewodi ya Nyamaiya ebunge ya West Mugirange kaunti ya Nyamira inche Fatigadi Gisemba Mwanchumurigiria tigatonyore enkwana ya Gatembe asomutimo komoke na ndetumane kwirina togenderere ebi nabire chikoti omete monto tate batwa mubekeire amamocho
onye ndirikero omuntu agokora egasi yaye otango ntonyoreti omwana 11 years iga kabwato omwana ntore konyora omwana ore 13 years kabwato omwana kero omuntu gare kogenda akore egasi yaye abantu baigwa abasacha aba bagotibonga abana gogotibonga igokobwatu kwa butoru amang'ana yera tokonya kwa abana banda amarito. Superstores nero eduka asorgo nguriga rwa South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda onsialia utagete showroom yeto nigo ere enkare eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team tempo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende gensi uraganie bagotebereria company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibego babwate Dumarang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia ye chigage emeronge bere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala buna bonelia Chaco Grey Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na green obutambe bwe mabwate yiga niko bokorengana amo nukanya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya amabati yiga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo guchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imiyumu chuyigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Esa marieta ankoro kwa Benista Marongo Bobe ninje principal ya Karoka Technical college gotoka Nyaribari Masaba esomo esimiwa Hak Daniel Mandu wa Kongosa tigangire libageri so wakera baibori baitombi yamone soko nyara gotoa bana na gutwara okwegena amangana activate we are very friendly ese amangana fees payment egekogera serikali ngo bakonyera abana gwetera chinjera hawa entangani neria constituent development fund that is CDF esoko gendeza constituency yao twakurikira rirube banya kubwato bulemeru banyara gwaka na part of your fees elia kabere elipungo era abana baito chironi ekogerene government institution nko egubale first priority bae uchironi bagosomera elia gatatu kare kupsia tumira marieta uchi serikali nko ba scholarships and capitation abana bagonyara gosomera igo listen teyo abana baito bamwene ta kobera ngamune fees ya buli tubwate various courses tubwate agriculture tubwate electrical and electronics tubwate automotive that's mechanical engineering tubwate sections tubwate building or diploma artisan tubwate ne chinyinge chirijiko ba Harvard in any institution igo bono nare kwa appeal abaiboli bareta abana banyare ko babago trainingwa egeko garanto bwato bumanyi kosomia abana baito ko bariga ni monyare kutoretera abana ina wa January intake because negenderete umwana igotakorete document cha mapema obukiribaga in advance ta kwanyaliri jinga kichwa mwali kwanyoranga rere serikali yako na neji portal so it's good moja for admissions ya January mapema
Abarai ao na boigo abaibori ni go besokirie na kugikiria bikora bya bantu goitwa aibya bere bikorokana asamatuko abwango iga abantu bagoitwa se cinjera cyobo tutukanu anene n'abantu bari batamanyiri ababwatani bechikanisa na baraboni ngona barobeso kirie kegima na kugikirie ngane yeiga asebona abaibori babori gwe gukwanira abana babo nabo igoko baegeria chimbwa chingiya engana enene guchia sabasae no kwirita kurwa sebikora byobosaria okwana chinga kicho boigo abaraya babe kanisa nigo baboriria abaibori ko bange na bana babo anene chinga kichiga bara somotimoko omotambe muna tokomanyigo no muri koito Gilbert Kobi etera nebikorwa by'abantu kwerusya bomoyo na abande goitwa omongusoyo iga wasereiri oburendi bwabange abarandia barengase omoyogoyo mo asomo paka obumanyi na gusiya sensemo ya kyango nigo bagikeriga bikorwa ebiga oitio bugwetera mangana ya Kristo tetakerie oboiti takeire gendo gekorwa omorembe no rotoganetie kiagera chinga kiichabere chinkong bantu baunchorerie batigoita bantu bandi erinde na indu totwara omorembe kiagera omorembe no rotokorigia igo boiti tari gento kiengencho ase bibiriko yagoteba ng'a ogoita nekebe noyo ogoita nigakonyora chirana bogima bwaye mbori gochi bwagenderera ekiagera eroitire korengana barabwo ogoita gose kurusya omonto obomoyo n'obogima aira mono Nyasaye kobwate egesure getindi Nyasaye nere ngorware egesuro kiagera kerasa abantu omonto ori ogoita kiagera ise korigereria nyore Daudi naitete Uria akaira mukae goetera egesuro keria etwe Nyasaye narwete egesuro omwana omotang'ani banyorete na muka Uria naitetwe mwana oitachieti abe omwana oinasirete kiagera kurumu jakano abe kaini gaiteta abe akanyore egesusuro igo na indu yo goita akanyore egesusuro esaukia engiko kiagenderera buya igo abantu baite batige goita aso ase kikanisa asabe Nyasaye oyomo abaseseni erinde banyoro gotoreka togenda igoro abandi nigo basabira oburendi gokinigwa erio okeanie ebikorwa by'oboiti gwetera na ase serikali kobeka oburendi bw'ekerengo keigoro serikali yeitware gwanja yagotoa security abantu baitu bakure ese binyoro ime ese ngeto ba security nyingo cha binyoro kya bagambi barako batambi wasikale bako batambi ono umuntu okonyora buna akuru gose mogonga wikase itaracho nyo iterworo iyongo saba muno mugwasi ndugwe muri komeni ari gwanja ari wa serikali irenda abantu baito bakoraki bakwa ikiagara abantu baitu bakura bange gwetera enchara ya iri alira abana ono muntu akorenga nabwatu konde agatoya kaau muntu okoraki ocho goso guita kera guitire bona ndu tamata akomanyo lakini ase kibibilia tirigota muntu aitwe muntu ebibilia goteba ng'a orio guito muntu tigakora tigasabe ruegara akoreki aonchorerie kera onchoreiri egenera mo Nyasaye atiga mangana konya guita abantu kinji abagambi na baraboni go baragire kyara chingencho chi abana bagokina amono gutumeki obobebwa mariyogo yugotindia banyero omwana asenjera nyororo abantu ochukwana banyisumu ekimwaka bakora gentori ntitaituko siri obugima tabatari n'abasaba ntitaituko siri obugima abana abakwana bali muri kibiyombe by'ekikwaya kwanira abana bali muri ebiyombe by'abalizya kwanira abana agekobera uchi kumotebi nga kibamindo muturi na mereka nabamo nturi konywamara notenga muturi abute ngumbu kwamba kora amate nchina bwona sore yabere netumba tuneri bakari kubekaga muri sonde linaite ta ntuma eti myaka yabere menge ona aroche kibwisi omoerio na aroche kibwisi enya sore yabere menge mugambita bacho kumanya kero muche kibwisi kere ana ngora senseri enkwana tokonya abana kugwaterana egati ya baiboli nabo igo balia bakoreto burendi na ukurachi kunya ko gukinia egesaku getabwati ogoswana ni gusoko gosigwa ku burendi bwabo ngori boteria getembe kurwase ensemo ya kyango asumo paka obumanyi amo na gusi me ya machoge bura we county ya Kisa Marita Nenje Gilbert Kobi Lituko lia lero eduka enene imeyo mochiobo songo ya Gadmat ni goyera ni okoboko gochia sekenyoro na boigo ababwatani baye chinga kirituko lia lero bakoletaro ya bene na kumutaro musubati ya seleta veni ontweka asenya gitari ya nyanchwa oyuoba gakoibora abana bane limo aso kuiboro komo abana bane
asoko iboro komo ase bono batebirenga nenchire yemo yokoro kyubwanchani nabo igokwirani okoboko ochia se chiamate ase batebirenga engane yeiga nigo bayekora bunenchire yemo yokwena no gosemeria na kwene kinga bande mbagenderete gochabumba buna tokumanywa no mulikoito Lucas Mugaka. Ebiro ebiga eduka ya Gadima Supermarket yanene kutoka asubo katakatibu muchubo songo ime county ya Kisii anyare kwimukia ebitambokero yokwene kibuna inkobobwate siere na nekubasira abagusi bonsi anene aso kwimukirie ebirengo byamagendero na nekwene kibuna chiamote chanyare chigo chabumba lituko lya lero nigo imukia egetambokero kyabene yokwene kibuna ingomosirere fen nyanchoka ontweka oyigane ne onyara konyora abana bane ase nyagitari ya nyanchwa ime county ya Iga ya Kisii kigima chasa marita ngoro kushem buna morocha turina banta bangi kabisa company ya Gadmat Supermarket buna mwaroche goetera se bimbo bya bari gosigwetera se mbeo muswat naro yo mukoro kunga ben nyanchoka unya saa sisi nikigima kiandagi 10 akanyora abana bane aselimo basi kero abari yiyo so jumbe yegeta seduka ya Gadmat bakurugenzi abamurocha bakarangambia kaika korete bisia sense ye bisio bitali bya kawaida na barabudende tigabamo bamusukie na kumusesenia na kibono kiagerete akebuera shopping voucher ye shilingi 1050 bono lero twikira tutete tomukorera shopping ye chibese chibuerete 1050 tomoyako ende ya masaya mo paka senya gitari ya nyancho egere tumusesenie no bonge bwe byegwa Omochenero manager bwe supermarket yega umanyekante buna Victor nigate abuna ekenege tambukiro kebene supermarket yega yanyere kwimukia yokwene kibuna chiamote chonsi inkonyora chire anenege ntochi wetogelia kubatekana amonokorwa kubokonyi we supermarket yega gochia ase abantu bonsi. Victor Mbere mimi ndio general manager wa Gadmat Supermarket duka supermarket yenye ni kubwa huku Kisii. Tumekuja hapa leo kufuatilia hii venye mwenzangu amesema ili turudishe mkono kwa community yetu. Kwa hivyo tunasema pongezi sana, hongera na lazima tujunge visazi, si ndio? Omo director bwe enyagitali yega ya nyanchoi kutoka aseliro bali muchubo songo ime county yega ya Kisii omanyikante buna Duncan Mosio mwani go anyara ko yakera buya supermarket ya Gadmat na gotabuna ekenege tambokero anene yimukire gyoko kikima aso kwene kibuna abwatani be supermarket yega nanene abantu bonsi kuro aseliro beliga banyare bakonyora egento kyoko kya chinkoro cyabo noko bane kibuna banyare bagosuka mutwe asamagimabo. Pia mimi kwa majina ni Duncan Musioma, mkurugenzi katika hospitali hii ya Nyanchwa Adventist Mission Hospital. Na nataka kuchukua fursa hii kutoa shukrani kuu kwa duka la Gadmat. Gadmat is one of the supermarkets ambazo which are big in our county, in our town here in Kisii. Tunawashukuru kwa sababu ya kuchukua nafasi hii kuja kumsaidia mwenzetu. Tunajua kwamba kwa kawaida huwa tunajipanga bibi, hata kama ni bibi yako anapokuwa mjamzito unatarajia mtoto mmoja. So ikiwa ni wanne inakuwa ni changamoto zaidi. So tunashukuru kwa sababu ya tendo hili na tunaomba baraka iendelee kuzidi katika duka hili kwa sababu ya kuona kwamba ni vyema kuja kuwa na mmoja wetu katika jamii ambaye ameweza kubarikiwa na Mungu kwa njia ambayo si ya kawaida. So tunashukuru sana na kwa niaba ya hospitali na kwa niaba ya Ven nataka kusema shukrani sana na Mungu awabariki kwa hisani hiyo ambayo mmeona mweze kumtendea. Asante sana. Ven nyanchoka ontweka amone mote ya yeni gobera egetambokero yuko yakerabya supermarket ya Gadmat asan batabuna ekinegento anne yanyare yokora kiranyare ko bosuke mutwe aso kwegendelena kwene kibuna ya mote yiga yanyare kego chabumba. Naitwa Ven nyanchoka ontweka. Nashukuru sana kwa kuja kunibariki na hii shopping. Mungu awabariki. Na yuko ilipotilia egetaseni kiagetembe kureiga asiduka ya Gadmat egotoka asubo takatibu muchubo songo ime county ya Kisii buna botambe edene Lucas Mugaka. Oroboti orwe ni gorwa nginyo iri atambe ngoteba ng'abantu ngoseseni gwabare
kurinda abande nigo bagusesenigwa mono wetani abande timanye tinga tatu mwaba bana bwe na kya kaigwete mayo gukora imirimo mia gutigana nayo mwanchu murigereria kwenda sense moya Nairobi litukoria rero korwa ase chiabisi chinene chekiamagia Jubilee omokonyi bumurayo monene bwe kiamekyo Dr. Fred Okengo Matiang'i nigakwanira igoro ya siasa nabo igokoboria abasae bari bare nokugania gosebare neganga yo guchikorigia oborai bwo MCA obobunge anagwetrasi kiamekyo kubarigania bene asate birenga buna kiama mbachikone kyanga obochori nonye noboke buri burabe bogokorekana se chinsemo oimeyense ya Kenya nigo burakorekana se nchira engikirano nabo igombo twale obwasioku. Young people who want to participate as MCAs, as members of parliament, you are welcome. Twende nomination Angel Mbuthia. Hii sasa ndio party ya future. Tuingie hapo and it will be free and fair. Hatuwezi kusema eti unajua huu ni mzee mudhuri yoyo mpe hii kitu. Hapana, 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 hiyo hapana. We will go by, you know, that arrangement, so that then I would like a situation personally where we have zero complaints and zero court cases kama hizi tumekuwa nazo. Tunafanya nomination, alafu tunapelekwa kotini, then we waste time huko kwa court, alafu mwishowe tunaaibika when the court says hapana, huyu ndio angestahili kupata ama namna hii. Hiyo sio mambo mzuri na sio ustaarabu tunataka kuwa nao. Sasa kwenda mbele vile tumeagizwa na kiongozi wetu wa chama Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. I will personally, this will be my first assignment to focus on, and I will deliver on it with military precision so that kila mtu, it will be absolutely free and fair. Yeah, yule mtu ambaye anapata ndiye anapata. Hata uwe ndugu yangu mimi siwezi ukuende nyumbani tukutane kwa mama tukule huko. Lakini chama ni chama. The party grows. Ama na gani? That's what we want. Yeah. So tutaenda namna hiyo na tukimaliza mpango wetu wote wa nomination na process hiyo tutafanya, now take you through as our leaders on the grassroots. You understand it na muone vile tunaifanya, so that the process is not only transparent and free, it's also seen and accepted by you, our grassroots leaders, as free and fair. Hivyo ndivyo tunaweza kwenda mbele. Ya mwisho, unajua chama na uongozi wa chama na vile tunaendelea mbele ni kama ule mtihani unaitwa mock. Lituko ria rero kurwa asensemo yoborendi nigo muroberio bwokurika amakurutu gose ababisaba abanyanyimbo ochaka benime yense ya Kenya asebono abanyanyimbo chiriwi kongi bakageire kurikwa kurwa ase chinsemo chonsime yense ya Kenya nabo igokurwa se bituo chiminye 25 nemo asebono ekageire kubwaterana kurwa se county chonsi 45 na ibere. Ase orogongo rwagusi meose county ya Kisiri tukolia rero murobire nigo chaka chinsebere chamambia ase egeti kia Gusi Stadium nabo igogoika omwelio chinsa 10 chiabono maragoba bunenchireyemo yokoena na anene miremo gochia seke goliegeke gose abasae.
Omancho murigiririani go chia butokire chitaka emerongene na isano na ibere je jinsa ibere chia bono maragoba ekionga chinsa ibere elietera ni gonkoro kwa Dipon Asanya sense muyebi manyiriro ni gotwabwate Vanessa Nyaboke ase ngote bango gendere gotwara oborigiririo buya bunegeta seni kia getembe chingaki ngochiko gotigera obosemia bwa getembe no mugakwa ochoi arafu tomirane chinsainye ekero chiaragire asamange ile wasia ng'ombe na wasia abantu ukunogo sese ni wa maseni wa kurwa ese esaba kurwa ese bali babatanganirete kurwa so mwiboli uchiyo mwana akaruchiboye uso mwana gobono waira maseseni umwana usembuchiboye akali kurigora na akamatanga na koiro tatundane na koiro wasia ng'ombe kuna wasia abantu aina maseseni amanene sana arayo aina arutubwene tuana kwa abana n'abantu baitu bari bawuse n'abana n'abarayi na koiro wasia ng'ombe na wasia abantu Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyenseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biria bikomanya seyeka ngokwanira chirangi echo boigo chire chechi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo wakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentre nigwa amavuta yani oil na wigo chire chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire chiri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabati wigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuraganye gwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora gwikirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.
jisimiki uru nabwate amone jisimiki uru nabwate amona mabaki. Welcome to Timiza School, where excellence is nurtured and dreams come alive. Located along Kisii-Keroka Highway at Nyosia 1, Timiza School is now admitting learners for 2026 from playgroup to grade 9. At Timiza, your child is taught by TSC-certified teachers expertly trained in the CBC curriculum, ensuring they excel holistically. We go beyond the basics by offering French and Kenyan Sign Language, preparing learners to thrive in a globalized world. Our modern facilities are designed for comfort and excellence. Spacious, well-equipped classrooms, comfortable and secure boarding facilities, modern and clean washrooms, clean and safe water for drinking. We inspire innovation and curiosity through the state-of-the-art science and computer labs. At Timiza, talents are nurtured through a variety of co-curricular activities, including football, basketball, swimming, chess, scouts, and inspiring music programs. With adequate training equipment, our reliable and affordable transport system ensures your child's safety and convenience. Don't miss out. Interviews and admissions for 2026 are ongoing at Timiza School from playgroup to grade 9. Secure your child's place in a school where excellence and opportunity come together. Call us on today 0726 882397 or 0729 65 8659 for more information or to book an interview. Timiza School. Discover your best. Springfield Medical Vision Center nigomono egukorereria obukoreri bwa general outpatient consultation nabuigo obubweria kukora bari ensemo y'uburingore go laboratory services pharmacy eye care usensemo ya maiso nabuigo ensemo ya mainu go dental nigomono ba mentire obukoreri bwabo kuba ubuya n'obuyamano kigiba bagotoka asensema Imperial Building, ground floor, Samange Bakiresi number 0745-268031, was 0721-243247. Springfield Medical and Vision Center, Guika Ekwe, Obokorediobia. Esa Marieta ankoro kwa Benista Marongo Bobe ninje principal ya Karoka Technical college gotoka Nyalibali Masaba esomwes miwa hak Daniel Mandu wa Kongosa tigangire libageri so wakera bayibori baitombi yamone soko nyana gotoa abana na gutwara ukwegena amangana activate we are very friendly yese amangana fees payment kogera serikali ngo bakonyera abana gwetera chinjira hawa Entangani neria constituent development fund, that is CDF. Esoko gendeza constituency yao tuwakulikire lirube wanya kubwato bulemeru banyara gwaka na part of your fees. Elia kabere elipungo era abana baito chiron kogere ne government institution nkoye kubale first priority baye ujironi bagosomera. Elia gatatu kare kupsia tumira Marieta uchiye serikali nko ba scholarships and capitation abana bagonyara gosomera. Igo listen teyo abana baito bamwene takobera ngamune fees ya buli tubwate various courses ndubwate agriculture ndubwate electrical and electronics ndubwate automotive, that's mechanical engineering, yebwate sections ndubwate building koro diploma arts and ndubwate ne chinyinge chirijiko ba Harvard in any institution. Igo bono nale wa appeal abayiboli baleta abana banyale ko babago trainingwa kogera ndubwate obumanyi kosomia abana baitu ko bariga ni monyale kutoletera abana ina wa January intake because negenderete umwana igotakorete document cha mapema obukiribaga in advance ta kwanyaliri jinga kichwa mwali kwanyoranga lere serikali yako na neji poto, so it's good moja for admissions ya January mapema. Ine wachandikire nechitanguchi ao chibinyuruibe owebi
okubura gw'ekinguru cy'obusacha omukyando bw'orwiboro amarwire ao nanene aliyo kwambukira na Stinsamo Chansoni egati ekigurube kinde bono tubasa gucyandika abanyagitari Baba Nyuki, Mama Nyuki na Mapembe nabo barayiga bona sorwa ngo rwagusi eri baguturi kuri wasime cyande yagendere ko bagiye kubenga batarire rero Stinsamo kiri cyanyanjwe yo mu cyokisi ose bakirisi migwe trasi namba cyabo 0704 115152 eliyo bagukorere emechande yo yabereke go cyasubuge mabwao. A league unlike any other, made with purpose, designed for greatness. A league built on vision. To dream, love, and conquer. Legends rise, legacy lives. This is the Saudi Pro League, live on ESPN. A league where football unfolds. Pink Premier Academy ne yamuye chiskuru cy'uburuso ecyo kikubeko buruso byego cyasumwano aze okwanyolera egesomo ecyo kiramakonye asamatukale busyo ezukuru yiga yekutuka ase bara ya kisi kiogoro jinsemo kiri cyamenyingwa ibare kogenda jinsemo kiri cyamasongo igo ebwateli bagali giyali nene asabana bakokosodelia elyo kubugirana gukine chitalanta cyabo ebirasi byabo nebijale ebyo bire ebiya nabibwata amazingira ayo akwirira abana gosoma buya ngosome bali kurwa playgroup PP1 and PP2 asbibo bagasoma kurwa grade 1 wika grade 6 nabo na junior secondary school nigo babwate science laboratory eyirengiya sabana bakolela amegelyo school yiga igo ewanchira umurubiri umuye w'amasomo OCBC ale n'amasomo nigo school yiga ekolera ebyegwa asebabwate music and drama inyuranga emirime yiga yo kuyorokia yani art program nigo ekwa umwana wo obolemu bukokora amegelyo ayu akomutinye isko ye krasi. Hard work, humility, and the ability to work with other people. So far as a leader, there were many opposition, but thanks to the never-ending support and encouragement of teachers and fellow students. Always believe in your strength and ability. No responsibility is too big for you, not too small to be rejected. Efisi yabo ni gukwana nerigo lya mubuko asibego babwatemera bulyo akorengana muno konyora gwici amate ili kweneki ngakira umwana ngonyorale egesomo nigo bakuru busombi kucyasa bali bara HD scholar asibego bali barase boarding babwata mazingira amaya yo gusoma in technique egendrete tutalire lero ili kwibwatania kabaye oyo mubwa bali bakwibwatania munici semi ejujira abayirere konyora obugimu buyasa matuko ali busyo asamange nabo wakisimbwe trase kinabachitwa 0710-755-578 Gose 0714-673-963 Pink Premier Academy asubu wibuko chakira iliyoko kwa ankyo yao engia.